Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel ini, Aji Motobike. Dan alhamdulillahnya kesempatan hari ini gue bisa bikin video lagi untuk teman-teman nih. So, hari ini tuh gue mau ke tempat teman gue, saudara gue, abang gue, musuh gue juga sebenarnya. Ya kan? Dia itu lagi 4 bulanan anaknya di dalam kandungan, John. Makanya gua harus ke sana, ada acara sih. Gua sama Brother Diwa. Halo, Pak. Halo. Ya, Brother Diwa yang belum konten lagi karena GoPro-nya hilang. Enggak, deng. Aduh, enggak. Dia nggak konten, belum konten lagi karena moodnya belum dapat gitu, John. Maksud gua ya, jadi gua ledekin GoPro-nya hilang lah, anggap aja hilang. Aduh, jangan anjir. Jadi gua berdua nih. Diwa gua paksa buat konten nggak mau. Tadi juga gua mau San Morian, ternyata kesiangan. Soalnya semalam itu anak-anak Shogun nongkrong sampai jam 4:30 subuh. Gila. Tapi nggak apa-apa lah. Nah, kita mau ngebahas hari ini, membahas tentang keluarnya Suzuki dari ajang balap bergengsi MotoGP, John. Aduh, banyak banget simpang siur kenapa sih Suzuki harus keluar dari MotoGP. Dan juga ada pertanyaan di channel YouTube gua dari salah satu penonton gua, "Bang, tanggapan lo apa tentang hengkangnya Suzuki dari MotoGP?" Gitulah kurang lebih ya intinya. Uset, golok juga ente. Oke, gue mau coba menjelaskan menurut analisa gua, karena sejujurnya gua ini tidak terlalu memperhatikan ya, atau tidak terlalu memfokuskan tentang informasi-informasi MotoGP gitu. Boleh gua jawab menurut penalaran gua aja ya. Jadi gini, Wak. Jadi gimana? Belakangan ini, seminggu belakangan ini lagi heboh nih teman-teman Suzuki mau komentari kenapa sih tim Suzuki itu hengkang gitu. MotoGP ya? Iya, hengkang gitu dari ajang balap bergengsi dunia gitu ya, MotoGP. Nah, kalau menurut gua nih ya, mau Suzuki keluar dan nggak keluar, iya itu terserah Suzuki gitu. Iya. Bener gak sih? Iya, bener. Itu bener. Iya, sebenarnya terserah Suzuki, dan pasti sudah ada Pertimbangan yang matang. benar, perdebatan yang panjang. Iya. Memilih spekulasi antara keuntungan dan kelebihannya harus keluar dari ajang balap bergengsi itu. Kalau menurut gue sih gitu ya. Tapi yang gue tahu nih, Kawasaki aja nggak ikut, Wak, dari dulu. Oh, Kawasaki memang nggak ikut? Iya, Kawasaki nggak ikut yang gue tahu ya. Nah sekarang Suzuki nggak ikut lagi nih. Tapi dulu pernah ada, Wak, pernah ada di zaman tahun 70-an kayaknya ya. Iya. Suzuki itu pernah keluar juga, pernah berhenti juga dari ajang balap MotoGP. Tapi dia masuk lagi di tahun berapa gitu, dia masuk lagi. Oke. Jadi memang adat budaya itu udah ada dari dulu gitu. Keluar masuk itu udah ada. Tapi kalau menurut penalaran gue lainnya, karena butuh budget yang ekstra banget untuk ikut ajang itu sih kalau menurut gue sih. Iya, kalau menurut gue itu pertama itu karena budgetnya tuh gede kan. Habis itu kalau budget gede, yang gue tahu ya, nih sorry itu sih nih. Yang menang itu rata-rata kalau nggak Yamaha kan Honda ya. Yang sering menang. Nah, jadi kalau menurut gue memang MotoGP, kalau dari segi MotoGP-nya ya, MotoGP Suzuki, maksud gue. Itu dia itu kemungkinan nanti menurut gue masuk lagi. Cuman Doi ngebenerin
atau enggak ngebagusin performa untuk mesin motornya dulu kayaknya deh. Nah, kalau untuk urusan performa mesin motor, jadi gini, semua itu pasti sudah melewati proses yang panjang dong kalau untuk motornya, dan juga sudah uji kelayakan lah yang jelas gitu kan. Di ajang balap manapun, yang sangat berpengaruh itu kalau menurut gua adalah jokinya, Wak, atau pengendaranya. Pengendara. Iya. Nah, di tahun-tahun ini atau di bulan-bulan ini, Suzuki itu memang lagi naik daun dengan si Alex Rins itu kan, pembalap namanya Alex Rins. Sama siapa namanya, Joan Mir kalau nggak salah ya. Dia itu lagi naik daun juga sebenarnya, di dalam Suzuki itu lagi naik daun gitu kan. Tapi kenapa pas lagi naik daun Suzuki keluar, itu loh yang membuat kecewanya teman-teman Suzuki lovers tuh itu sebenarnya. Kenapa gitu kan? Ya tadi kalau menurut gue juga karena butuh budget ekstra untuk mengikuti ajang balap itu. Iya, bener. Itu bener, budget ekstra sama itu banyak banget yang dikeluarin sih kalau menurut gue ya. Betul. Dari motor aja berapa udah? Nah, iya. Bayar ridersnya, terus mekaniknya. Betul. Ya, seperti itu sih. Tapi gini loh, sekelas pabrikan besar otomotif Suzuki, masa iya nggak sanggup sih bayar ini itu di dalam ajang balap itu? Masa iya gitu loh logikanya? Terkecuali maaf ya, terkecuali pabrikan misalnya Jialing gitu. Itu pabrikan apa? Iya, pabrikan motor Jialing, pabrikan motor Cina gitu kan, wajar dia nggak kuat. Nah iya, ini kan sekelas Suzuki yang sudah mendunia gitu. Tapi tadi yang memperkuat gua, Kawasaki aja nggak mau ikut. Halo John. Wih, edan. Mantap, gila dia itu. Dari gua SMP dia nge-rap terus di situ, Wak. Nge-rap ya di situ. Iya, bener-bener dah. Tapi nge-rapnya via button deh. Wah, tangannya aja. Bener-bener. Orang kayak gitu pasti panjang umur tuh karena nggak punya musuh. Iya. Kayaknya hidupnya happy terus. Hidupnya happy, John. Mau dolar naik, mau dolar turun juga bodo amat dia mah. Nah tadi gitu, Pak. Jadi sekelas pabrikan Kawasaki kan besar juga tuh. Dia aja nggak mau ikut gitu. Karena kalau gua meyakini gini loh, Kawasaki itu ikut nggak ikut, motor dia tetap laku di pasaran. Gitu. Iya sih, bener. Gua akuin itu juga bener juga. Karena Kawasaki juga menjual kualitas. Iya. Ya kan. Nah beda dengan mungkin ini di ranah Indonesia aja kali ya seperti ini menurut gue ya. Kalau Yamaha dan Honda itu memang harus setiap hari tuh perang dingin. Marketing dia tuh harus tinggi di Asia, apalagi di Indonesia kalau menurut gue ya. Karena konsep-konsep yang dikeluarkan sama dua pabrikan itu tuh memang cocok banget di Indonesia gitu. Gue mau nanya deh, men. Apa? Hayabusa itu Suzuki ya? Hayabusa Suzuki. Oh iya. Kalau menurut gue kayaknya dia untuk ikut MotoGP memang budgetnya gede deh. Iya, gede. Oke. Yang gue tahu Suzuki untuk motor sekarang itu dia ngejual itu kebanyakan cc besar kan. Kalau di pasar Eropa cc besar, Pak. Iya. Kalau di pasar maksud gue Suzuki itu yang laku cc besar sebenarnya. Kalau di Indonesia kayaknya menengah besar juga. Iya, cc kecilnya kurang laku gitu ya. Kecilnya kurang laku, makanya kurang pasar sih kalau menurut gue, beda sama rivalnya, contohnya kayak Honda atau Yamaha itu kan dari cc kecil cc besar dia ada dan laku kan. Iya. Nah itu kalau mereka dua pabrikan itu marketingnya bagus, Wak. Terus juga pemasarannya mulai dari pengiklan di media sosial atau media cetak segala macam, mereka tuh berani jor-joran gitu. Iya, betul. Terus modelnya juga gue lihat juga untuk zaman sekarang ya, bagus. Iya. Diminati lah maksud gue. Nah, kerennya Honda dan Yamaha itu mereka mau mendengarkan konsumen, Wak, kebutuhan konsumen. Tapi Suzuki ini gue nggak ngerti nih, mereka terlalu idealis untuk mengeluarkan model-model baru. Iya, kayaknya dia terlalu idealis. Idealis banget, gila. Nggak mau dengerin tiba-tiba keluar model aja gitu tanpa adanya kayak meet and greet dulu gitu kan. Intinya gitu, lucunya gitu loh. Ya mungkin karena mereka merasa Suzuki ini memang menjual kualitas sebenarnya. Jujur aja, Suzuki menjual kualitas, mulai dari kualitas material sampai kualitas daya tahan motornya juga. Jujur, Suzuki tuh ya di atasnya dua pabrikan itulah sebenarnya. Tapi karena marketnya atau teknik penjualannya itu kurang paten di sini, kurang tajam gitu. Jadi ya kurang laku lah untuk pasar Asia gitu. Tapi masa iya
sekelas Suzuki tidak mau mengikuti ajang balap lagi gara-gara tidak punya pasar di Asia. Aduh, kan nggak juga dong harusnya gitu. Mungkin men, itu bisa jadi pertimbangan karena kan untuk perhitungannya kan kita kan belum tahu ya. Iya. Cuman kalau di Indonesia CC besar dibolehkan ya, contohnya kayak Hayabusa lah itu. Banyak yang make itu, kalau menurut gua lakunya pesat loh, lakunya banyak loh. Iya, di Indonesia tuh banyak orang kaya anjir. Iya, beneran dah. Dibatasin kan sebenarnya di Indonesia kan. Kenapa ya? Karena tadi tidak masuk ke sini dengan alasan-alasan tertentu. Motor-motor itu kan diukur dari konstur jalan, kepadatan lalu lintasnya, daripada membahayakan penggunanya. Iya, makanya Suzuki mungkin tidak mengeluarkan di Indonesia atau tidak lolos di sini gitu, bisa jadi. Tapi sebenarnya kalau dijual bebas di sini, menurut gua nih jujur nih ya, pasti laku. Orang zaman Covid aja sepeda harga 20 juta yang dibeli sama orang Indonesia, ya enggak? Iya sih, bener juga. Padahal kita lagi krisis loh pada saat itu. Atau mungkin juga daya beli masyarakatnya yang sebenarnya cocoknya untuk di motor-motor metik, ya nggak sih? Ya mungkin ya tadi ya masyarakat Indonesia tuh kebanyakan orang mau ruwet gitu, nggak mau ribet gitu kan. Iya. Sedangkan motor gede itu memang perawatannya harus lebih ekstra dong, udah pasti. Betul. Gitu ya. Jadi kemungkinan besar yang kita nalarin ya, mungkin karena kurangnya dana kali ya, lebih tepatnya ya. Gue lebih mikirnya ke situ ya. Iya, kurangnya dana, benar. Dananya yang, karena pasti kalau menurut gue untuk masuk MotoGP itu dananya besar, men. Wah, gede banget, gila. Beneran sih, menurut gue gede banget. Menurut gue. Nah, terus gue agak sedikit bangga nih kenapa Suzuki keluar. Mungkin ya, menurut gue gini, ya mungkin karena kurang laku di Indonesia, pasar Asia Tenggara ini, makanya merasa kurang modal kali dari kurangnya penjualan di Asia Tenggara. Anjay, gila, luar biasa Suzuki. Anjay. Ya gitulah. Jadi kalau menurut gua mungkin ya secara penalaran pendek ya di situ kali problemnya. Ini asumsi kita aja sih ya. Iya, asumsi kita, John. Asumsi pandangan kita aja. Buat teman-teman yang tahu alasan utamanya atau alasan spesifiknya bisa langsung komentar biar teman-teman yang nonton tahu kenapa Suzuki ini hengkang dari ajang balap bergengsi dunia, John. Gitu. Tapi asal teman-teman tahu, dulu di tahun 70 atau 80-an Suzuki pernah juga cabut keluar dari ajang balap MotoGP di musim keberapa, terus akhirnya masuk lagi. Wow, Shogun. Terus akhirnya mereka masuk lagi, dan dulu itu Suzuki sempat merajai di ajang balap di tahun itu gitu. Motornya tuh dipandang banget lah, gila, sampai Yamaha sampai ngebongkar ngeriset ulang. Honda pun juga kewalahan ngeriset ulang untuk ngalahin motor Suzuki, John. Gila. Ya pokoknya itulah. Suzuki tuh memang dari dulu tuh yang terkenal kenceng sih kalau menurut Iya, kan dulu sempat megang berapa tahun tuh motor tercepat di dunia kan, Hayabusa. Iya, betul. Gitu, jadi intinya gitulah, John. So teman-teman gak usah bersedih, semua ini pasti ada politiknya di dalamnya, jadi nggak usah. Iya, benar, gue setuju banget, pasti ada politik, man. Iya, nggak usah ya Suzuki hengkang, nggak usah begitu, John, slow aja. Pokoknya nanti kalau misalnya mungkin ganti kepengurusan atau segala macam, Suzuki mungkin bisa masuk lagi ke situ, slow. Santai aja, yang punya Suzuki aja nggak ini kok. Ya gitu aja nggak. Jadi coba kita berpikir cermat, kita berpikir cerdas, untuk nggak usah terlalu mendramatisir apapun, ya kan? Yang thinking lah. Iya, positive thinking aja. Boleh kita sebagai fanatiknya Suzuki, tapi ya udah sebatas intern di dalam itu aja. Tapi kalau seandainya lu memang ya kenapa ya gini, kalau lu mau tahu lu gabung sana sama pabrikan Suzuki langsung gitu, lu kerja di Suzuki. Gue juga Suzuki lovers lo, tapi gue ya santai aja gitu. Iya, bener. Ya pokoknya gitulah ya, buat teman-teman yang lagi kepikiran nih rungsing, mencret gara-gara mikirin Suzuki nggak ikut MotoGP. Ya coba kita harus punya penalaran logis yang simple aja. Logis tuh nggak boleh berat-berat loh, harus simple aja. Tuh, pembalap MotoGP aja di sini tuh. Doi pembalap MotoGP itu motor gesek lagi Suzuki. Jadi intinya gitu, John. Semoga teman-teman bisa tercerahkan pikirannya dari obrolan brengsek kita ini.
Ya makanya intinya obrolan ringan lah mengenai Suzuki, kenapa dia hengkang ya, mungkin itu kali ya. Yang sepemikiran boleh komen, yang punya pemikiran lebih juga boleh komen juga, bebas. Masukin semua apa namanya? Kalian. Iya, undang-undang kalian di sini karena ini adalah forum terbuka, anjay, forum terbuka. Pokoknya intinya ya udah gitu. So, kayak segini aja nih pembicaraan kita. Gua sama Bro Diu atau Diwa Motoran yang lagi vakum dulu. Betul. Karena karena apa ya? Ya karena malas ya, karena malas ya. Bukan malas. Pembagian waktunya, Pak. Oh iya, kerjaannya lagi ruwet banget gitu. So, dari gue cukup sekian. Kurang lebihnya gue mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aji motorbike. Kayak